Banyak di TikTok tersebar ibu-ibu yang kesal karena listing menyambut laporan. Muar banget aku jalan selistingin tuh jar. Sudah dilaporkan dicabut pulangnya. Hakor muha bebinju-binjut ditampar laki. Oh jar. Bu, itu orang kada pintar boy. Itu orang kada bisa mencermati di balik kebaikan itu. Kalau listing mencabut itu berarti listing itu orang baik. Inya kawama amalkan hadis Nabi, ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Listi kawama amalkan pian kawalah. Nah itu karena Listi memandang lakinya masih baik. Ulun dukung Listi. Semangat Listi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, tokoh-tokoh, tutuha-tutuha masyarakat, segenap para panitia penyelenggara yang ulun banggakan, hadirin hadirat, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang ulun muliakan. Mudah-mudahan sabarataan yang hadir hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang kita dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan tentunya tidak lepas dari keberkahannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di masjid yang mulia untuk merayakan maulid atau ulang tahunnya seseorang yang paling mulia. Saat ini kita berkumpul, kita merayakan ulang tahunnya Rasulullah, ulang tahun yang ke 1451 tahun, karena Rasulullah dilahirkan 571 Masehi, wayahini 2022. Nah berarti tahun ini Rasulullah ulang tahun yang ke 1451. Jadi kita nih merayakan ulang tahun Nabi. Jangan ada yang sedih, himong. Ini perayaan ulang tahun Rasulullah. Kalau dikatakan ulang tahun berarti orangnya masih hidup. Iyalah, adalah ulang tahun orang mati adalah. Kita merayakan ulang tahun berarti nang dirayakan ini orangnya masih hidup. Yakin Nabi Muhammad hidup? Mana dalilnya? Nah, biar padahal Nabi hidup, dalilnya mana? Yakin kita Rasulullah itu hidup? Nang bersabda sidin juga. Ujar Nabi kita, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam."
tidak ada daripada seseorang yang mengucap salam kepada aku melainkan Allah kembalikan rohku untuk aku menjawabi salam orang tersebut. Setiap ada orang mau ucap salam, roh Nabi dikembalikan oleh Allah. Nah sekarang kita lihat yang mengucap salam kepada Nabi Muhammad itu kada suah tamandak. Coba pian tulak ke Madinah, mudah-mudahan yang belum tatulak lakas tatulak. Coba pian lihati di kota Madinah itu, setiap saat orang masuk antri di pintu nomor 1, tulisannya pintu itu babus salam, pintu tempat mengucapkan salam nomor 1. Antri orang masuk, tuntung antrian, keluar jalan sana, masuk lagi yang lain, keluar lagi, masuk lagi. Itu kada suah tamandak pian, kada suah tamandak dalam 24 jam kecuali waktu sholat. Bila waktu sudah mendekati azan, di stop orang ziarah tadi. Tapi di situ stop orang membaca salam, tapi di tempat lain kita yakin pasti ada orang yang membaca salam. Maka bisa dipastikan dalam 24 jam ada terus orang membaca salam kepada Nabi. Maka berarti 24 jam itu juga roh Nabi kita standby di batang tubuhnya. Nah maka berarti Nabi kita hidup, yakin? Nah, kita harus yakin pian. Jangan kada yakin. Orang madahkan mati marah orang, kita kada peduli. Kita ampun kita juga kita yakin Nabi Muhammad itu. Di zaman Imam Ahmad Ar-Rifai pernah terjadi zaman beliau ketika Sidin menunaikan ibadah haji. Selesai ibadah haji di Mekah, Sidin ziarah ke Madinah. Lalu di hadapan makom Nabi kita, Sidin membaca syair. Imam Ahmad Ar-Rifai nih membaca syair. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wahya naibati wa hadihi daulatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Itu dibaca Imam Ahmad Ar-Rifai di hadapan makom Nabi. Pahamlah artinya? Ada harapan. Tahu dah muha-muhanya. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha, ujar Imam Ahmad Ar-Rifai. Dari negeri yang sangat jauh, Sidin itu berdiam di Irak. Setiap hari ulun kirim roh ulun ada di kota Madinah. Tapi saat ini ya Rasulullah, wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat, hari ini saat ini awak ulun ada di hadapan makom bian. Maka satu permintaan hamba kepada Tuan, famdud yaminaka kay tahdha biha syafati, ulurkan tangan pian, keluarkan tangan pian supaya ulun kawa mengecup dengan bibir ulun. Apa yang terjadi? Kuburan Nabi Muhammad belah, keluarlah tangan Rasulullah dari dalam kubur. Langsung dijabat oleh Imam Ahmad Ar-Rifai, lalu dicium. Tangan Sidin pun berbau harum karena bekas bersentuhan dengan Nabi. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi awa itruha yabqa idza massat ayadi. Kafful Mustafa kal wardi nadi, telapak tangan Nabi Muhammad seperti bau yang paling harum, bau bunga, bau wangian yang paling harum. Itruha yabqa idza massat ayadi, baunya berikit apabila bersentuhan dengan tangan orang lain. Imam Ahmad Ar-Rifai bersalaman dengan tangan Nabi, keluar tangannya Nabi dari dalam kubur. Itu disaksikan ribuan orang yang mengikuti prosesi ziarah beliau. Ayo pian, namun tangan keluar dari dalam kubur hidup ke mati gah? Ini tangan Rasulullah lolah. Amun di Basarang sini ada kuburan keluar tangan. Insya Allah pian sebulan dari namanya lalo. Nyata ada jarang mati jadi hantong entok. Nah, tapi ini tangannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari cerita itu yakinkah kita bahwa Nabi Muhammad hidup? Dari hadis tadi yakinkah kita bahwa Nabi Muhammad hidup? Yakin. Maka orang hidup berarti kita bila sampai waktu miladnya kita merayakan ulang
tahun, bahasanya tuh kayak itu. Jadi tahun ini kita merayakan ulang tahun Nabi Muhammad yang ke 1451 tahun. Pertanyaan ulun, biasanya kalau kita ke ulang tahun kita pasti membawa hadiah. Sekarang Nabi Muhammad dah ulang tahun, hadiah apa nampian bawa kepada Nabi Muhammad? Ayo, salawat ya, oke lah. Apalagi salawat tuh gin tabarung di masjid di bandara ya, salawat sorangan kadang juga HP jadi udak. Syukur juga bang, adanya tahu 4 orang berjamaah kayak ini, lalu ada 4 manyahot juga. Nah tuh jadi ini penting benar bang sebujurnya gasan kita nih bersalawatan berjamaahan nih, karena mungkin kita sorangan-sorangan belum tentu tak baca. Bila berjamaahan kayak ini ada saling tolong menolong, lalu mau 4 manyahot. Mun kami di Kalua tuh mulut diba jen, mulut diba tuh nginto sahutannya, jadi orang hafal beritaan, tinggal mah ayak-ayak lagunya aja lagi, jangan talalu bakilok-kilok karena nantu haminek talalu bakilok-kilok. Nah jadi sampai ada tuan guru wadah kami itu mengomentari masalah maulid diba. Maulid diba nih jasidin nang paling harat lagunya nang kawa disahut, bila jamaah tuh kawa menyahut itu lagu nang paling harat, biar behimat ayunannya tapi orang ranai ada kawan nyahot tuh ada haratnya sih den. Nah harap tuh jamaah kawan nyahot karena maulid diba tuh sahutannya ngingin tuh aja kada ubah-ubah tuh. Makanya Habsyi kan syairnya ubah-ubah. Mun maulid diba ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi malahar kawakib ya badratim tala'al, bisa dah ngingin tuh aja jadi hafal lah orang beritaan, asal jangan lagunya bakilok-kilok. Itu namun bakilok-kilok kada pas juga talalu kilok orang tuha minek nyahot. Apalagi lagu nang kada beadab jauh nang si Malakama tuh udah dibawa kita tuh mau ki warang kita kada beadab jadinya. Jadi apa khidmatnya maulid kada kelihatan lagi, rahatan orang asyik khusyuk merasakan indahnya maulid Nabi. Pas diubah si Malakama aku puringan lagi jadinya. Apa lagunya kada baik lalu Rabbi pampana bibarkatihim wahdinal husna bihormatihim bihormatihim. Lalu akhirnya kada rame lagi karena lagunya tak ambil si Malakama itu tuh. Jadi jangan asa jiplak aja lagu lah, asa kawaja jadi rasuk ya ada, jangan kayak itulah. Apalagi lagu adzan si Malakama tawak aja lagi pakai hintalo. Adzan malah lain lagu si Malakama. Kawala guru ajar kawa dipaksa. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Aduh, camoh hendak. Nah, bisa kita membuat kado untuk Nabi Muhammad dengan banyak bersalawat. Bisa kita membuat kado untuk Nabi Muhammad dengan cara memperbaiki diri kita. Hari ini kita kurang baik, ayo kita persembahkan kado tahun ini untuk Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, aku bisa jadi orang baik. Hari ini pian masih wani lawan laki boy, persembahkan untuk Nabi, aku bisa jadi wanita yang solehah paasian lawan laki, mengabulkan hajat laki. Nah dinto kayak itu jadi himong Nabi melihat himongnya Rasulullah, imbah tontong bamaulitan bini nih ya Allah lawan laki paasian banget. Abahnya pian hendak minum napa tiha kopiah susu isah. Aku jinya lagi susu isah aja. Mau juga. Ojo ke susu, oke? Banyak orang Jawa sini. Oh banyak ojo ke susu, oke? Oke, kenapa boten ke? Oke, ojo ke susu. Moga-moga yang ikut maulid hari ini hidupnya oripe penuh barokat, okay? Oripe sing sugih, amin. Ngerti lah. Aduh, bak ada ngerti. Moga-moga itu mudah-mudahan bahasa kita oripe hidupnya kan gitu, sugih juga, sama. Nang orang Jawa rajin andak apa ngarannya tangking pusat tuh dapat bacaannya tak. Nih nang andak napa bahasa anu deh, bahasa napa tambuni
Tambuni orang Jawa aja harap mantranya tok, mandak tambuni tok. Jabang bayi, ojo sing sugih tangis. Jangan artinya rancak menangis. Daripada ya lah orang Jawa. Nah. ojo si sugih tangis. Jangan banyak menangis maksudnya daripada gitu. Ulunnya abal-abal Jepang bahasa Jawa. Mau bisa lancar bahasa Jawa, cari akan bini orang Jawa. Mau guru nih jar. Mbah ulun bini hanya seikongan. Bo dukung kabutuhan guru bini dua. Pon dukung kada kah? Sebelah kanan kada, sebelah kiri mah dukung kah? Oh lalakian. Mun lalakian dukung terus sa nasib seperjuangan bang. Bo dukung lah tuan guru bini dua. Di belakang bang dukung lah tuan guru bini dua. Nasib aneh buai pianto. Memangnya ulun laki pian kah? Bisa-bisa melarang ulun Ya Allah. Alasannya bu jadi kada mendukung nah pak pon sebelah kanan alasannya nah pak tabagi nang tabagi guru juga kan dia laki pian. Ayo nang kada mendukung alasannya nah pak. Jangan tahu menyari keja alasannya nah pak. Alasannya jadi kada dukung guru bini dua nah pak. Neranai. Apakah alasan pian kayak ini nah? Kami guru ketika melihat orang bebini dua, kami merasakan kayak apa sakitnya hati bini tuha. Ketika satu hati wanita tersakiti, kami semua para wanita merasakan sakit tersebut. Apakah kayak itu, Bu? Posip, jangan tinggi tangan. Oh, rupa-rupanya binian kayak itu le. Tapi kan merasakan bini sidin kada pian. Kan Bu nebe. Alih ibu-ibu nih. Malagi nang parah itu tuan guru bisi anak murid 100, bayar sidin bebini 250 ampihan mengaji. Apa salahnya tuan guru bebini 2? Ulun batakon dulu na bebini 2 tuh halal kada? Halal. Kenapa 50 maka hilangan? Jawabannya sebuting kami guru muar melihat orang namanya kita hati bini tuha. Kada sadarkah pian nang pian muari itu paguruan pian? Nang melajari pian baudu, melajari pian mandi wajib, melajari pian masalah hukum mahukum, tapi saat sidin melakukan yang halal pian benci kepada guru pian, katulahan. Ayo bo, wani katulahan wan guru. Nah makanya bilang dengar tuan guru babini 2 berenai. Siap tutup mulut, siap kada tumbur, awas bila tumbur lah. Ya Allah ya Rabbana. Jadi Bu kesimpulannya dukung apa kada guru babini 2? La ilaha illallah. Kenapa maka kisah kada ulang nih? Bepala bibinian nih. Aduh. Wayah ini buai alam tuh kada seimbang lagi, tahu lah biar. Hadis Rasulullah tuh wayah ini sedang berjalan. Di antara min alamati sa'ah ayyak suran nisa wa yaqillar rijal. Banyak bibinian saikit lalakian hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Bandingannya lakian wan binian 1:50. Kalau pian tetap mengaras kada maizini laki pian kawin lebih daripada 1, nang 50 itu sisanya kemana? Nama makai siapa? Maka tolong pengertian pian, tolong pemahaman pian, izinkan kami para lelaki kawin lebih dari 1 demi menjaga keseimbangan alam boy. Ini alam ini kada seimbang lagi udah. Pian bila kawin anak pian kena bercucuk binian, kena bercucuk binian, itu hadis Nabi sedang berjalan. Alam ini kebanyakan binian daripada lakian. Lihat aja hari ini pasti banyak binian pada lakian. Pasti mau kada mau pasti banyak binian pada lakian. Lakian masa ini aja nah.
binian teh tak kulileng. Ayo pian. Dah maka jangan mengaras bu, hendak menguluh sorangan. Kasihan sisanya na 50-an tuh kemana? Lah, mudahan paham nah. Mudahan insaf. Mau berbagi. Siap bu untuk berbagi. Ya Allah ya Rabbana. Nasib. Apa ya nang dipalarakan juga bagi himbat nak kakak itu barangnya. Bagi himat mamalarakan mun ada nah akun menggini ipian nyaman lagi taringan ya lah rajin mahir hari-hari di palar sidin ada sisi liratnya 3 kali aja seminggu orang makai malaran nah santai ya lah bo sanggup bo ulun beri gambaran lagi kalau ada laki-laki berpengetahuan agama ia mengerti tentang keadilan lalu rezekinya banyak imbah itu rumah diulahakannya sebuah seorang, mobil ditukarakannya sebuah seorang, rajaki dibaginya rata dengan adil, bini tuha tak banyak anaknya tak banyak duitnya, bini anom kada anak sedikit duitnya, adil, cinta dibaginya sama. Kalau ada laki-laki seperti itu, dukungkah pian inya babini dua? Alhamdulillah. Han pian hendak tahu karasi bibinian ya kayak itu. Di binian ini makhluk yang lemah tapi bisa mengarasakan. Binian ya Allah. Dah kembalikan ke pembahasan. Pokoknya debat dengan bibinian pian kada soh menang. Satu-satunya makhluk ciptaan Allah yang pernah mendebat Nabi Muhammad bibinian. Lakian dan waninya mendebat Nabi, binian wani nyinggahkan ke Nabi tengah jalan. Nabi didebat, Nabi Muhammad didebatnya, apalagi kita. Nabi Muhammad didebatnya, apalagi kita. Makanya pokoknya tidak akan pernah menang melawan perempuan, karena perempuan adalah maha benar. Ketika seorang laki-laki itu melakukan sedikit kesalahan, pasti besar kesalahannya di mata wanita. Tapi ketika wanita melakukan kesalahan, pasti kesalahan itu tidak pernah ia rasa, dan kesalahan itu kembali kepada laki-laki yang dianggapnya bersalah. Intinya wanita selalu benar. Paham-paham aja biar. Kenapa wanita selalu benar? Karena Allah menciptakannya akalnya seikit. Makalah lakiannya pintar-pintar seorang aja lagi. Mau nyuti bibinian tuh kayak itu. Bila sudah ano lumber kina sintak pulang mano ambung hantak itu aja itu mau si binian tuh itu aja pian bila talalo ambung kena kabangatan nih nya mano saka kali dihantak bibinian tuh nah talalo rancak dihantak sakit pulang kawan bahano diangkat-angkat diambung kayak tom bahano ke bawahakan bahano ke atasakan bibinian tuh dinto mana layau ahli tafsir berdan ya Allah maklumi aja mana pak bibinian teh pintar-pintar kita aja sama pian duit ulihan bacari itu jangan diunjuk ke binian berataan lah tuh pasan ulun lagi aneh mulai hari ini atau mulai esok bila pian ulihan bacari duit pian bacari jangan diunjuk berataan ke bini ya ini luar karena bendahara rumah tangga sarek toh. Kenapa pasan ulun jangan diunjuk ke bini berataan? Pian paham bibinian tuh bila sudah mulai mingguti duit keluarnya ngaleh pian. Apalagi mentahu pada bini pamalar gagal seorang lagi. Mbah awak dan ukaruko aja minik ke keluarannya. Apalagi diunjuk berataan kayak apa? Hendak belanja disimpan deh sapaleh jaka ulihan sehari berasih 100.000. Gasan ongkos di rumah 50, nah 50 tuh 30 unjuk ke bini, 20 ditabung di kantong seorang. Nah dintu lalakian lah paham pian mun diunjuk ke bini berataan ngaleh ke keluarannya pian aja lagi paham seorang anta bahari bu ada kisah orang di sehari berisi pencarian 300.000 penghasilan bulat 300 masuk jadi 200 diunjuknya ke bini 100 ditabungnya bepadah hanya lawan bini umamo aku sehari nabung 100.000 gasan simpananku inggih jar bini tuha nah
Aina dulu belum tuntong kisahnya. Jadi rupa-rupanya bini ini mah hitung sehari 100.000 sampai 5 tahun kada pernah absen, rutin tiap hari 100.000. Dihitungnya bini 100.000 kali 5 tahun duitnya 180 juta. Oh bapak mau jenya bini sadang dah kita nukar mobil Avanza, adalah kau simpanan pian. Oh inggih jenya laki aku mau ambilkan holo. Dikiranya bini tuh lah kebang, sakalinya baya bulik datang ke rumah bini bukai lawang, alangkah terkejutnya karena datang bertiga beranak. Sidin binian seikong anak seikong. Apa ini maksud je bini nang di rumah deh? Inilah muai simpananku selama 5 tahun. Astagfirullah jajam bini. Berarti pian bebini pulang kah? Alhamdulillah muai. Kenapa kada beizin naon aku? Beizin percuma pian kada beizini juga. Lebih baik ulun main di belakang bepintar-pintar seorang aja. Idinto kah jajam bini. Aku tidak terima untuk dimaduk. Tentukan pilihan pian dari sekarang. Pian pilih dia atau pilih aku. Ujarnya bini itu aneh. Jadi jarnya laki tidak aneh. Ya Allah ya Rabbana. Kada jenya laki aku hendak kaduanya kada aja bini tuha. Pokoknya bila pian memilih na anom ceraikan aku. Bila pian memilih aku ceraikan na anom. Sakit orang jenya laki mau diceraikan. Inya tuh hok mencari laki di denang pasnya kecuali wan aku. Oh, Masya Allah lah kayak apa nak kayak itu pian. Bah jaka di Indosiar tuh keluar lagu aja ada aku menangis. Pasti itu. Oh, ada katakan nyambung dah. Membayangkan dia katakan. Ya Allah ya Rabbana. Dah kembalikan ke atas kisah awal tadi. Jadi kita bisa mempersembahkan kado istimewa untuk Nabi Muhammad. Pian jadi bini nang dulu-dulunya belum taat kepada laki, bisa robah diri pian jadi orang yang solehah, menyenangkan hati Nabi Muhammad. Laki nang bisi bini, perhatikan bini pian nuntut ilmu apa kada, paham agama apa kada, bisa mengaji apa kada, mengerti aturan apa kada. Bini pian itu diperhatikan bujur-bujur. Sekira-kira Nabi Muhammad himung melihat pian jadi laki. Jangan tahu hendak bini aja didik bini udah bisa. Bini lalakiannya tanggung jawab pian. Mau pendidikannya, mau nafkahnya, semuanya tanggung jawab pian. Dunia sampai akhirat tanggung jawab. Makanya berapa banyak lalakian masuk neraka gara-gara bini. Banyak tak? Dayus la yadkhulul jannata dayus, kata Rasulullah. Tidak akan pernah masuk surga orang dan jadi dayus kecuali dia bertobat. Siapa itu dayus? Orang yang tidak memiliki rasa cemburu kepada bini, kada pernah merasa memiliki cemburu kepada anak. Bini itu kamanakah tulak kada peduli. Bini itu siapa kana maangkut kada peduli. Han, ayah pak jadi laki nak itu. Bahkan ada lalakian, oh kawan ya kawan kami minjam bini satu mat bawah aja. Nyata banget dayus yang ini. Ini ahli neraka lalaki nang kene. Mendidik bini lalakiannya tanggung jawab pian. Lah mendidik bini tanggung jawab pian, malajari bini tanggung jawab pian. Kalau pian kada sanggup malajari inya, pian lawan inya tulak ke majelis baimbayan. Nah tuh rame kayak itu, ayo bapaknya malam ini nah majelis, nah yuk kita tulakan yo malam ini majelis, yuk kita tulakan. Nah tulakan berduaan baragap bisa bida motor. Rame nang kayak itu, makin ada hujan makin pisit ragap. Rame nang kayak itu pian, bida motornya Alfa aja. Nah parapak sampai ke majelis sidin, tapi mesra ya lah nampaknya PCX kan ada beragam orang Allah lawan nantuha nen paninian beragam lawan kai pisit apa jadi pisit beragam jere jadi nih suatu gugur bawa kai. Ya Allah ya Rabbana. Nah ayo kita sama-sama membikin bingkisan untuk Nabi Muhammad. Apa persembahan kita untuk Nabi Muhammad? Tanyakan kepada hati anda masing-masing. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, baginda Nabi SAW adalah orang yang dimana-mana beliau selalu membawa keberkahan. Dimana ada Nabi di situ pasti mendapatkan keberkahan yang luar biasa.
Itu lihat di Arab Saudi itu kenapa berkah bener pian? Karena yang dituju orang itu pusatnya di sana. Ada Rasulullah di situ, ada syiar-syiar Nabi di situ. Makanya Arab Saudi itu cairnya berduit banget, sugih banget. Sudahnya pulang kilang minyak di mana-mana. Padahal negaranya tandus saja. Tanami situ pian limau, tanami jambu bisa kada mau tumbuh, tanam kurma mau tumbuh, tahun sawit leh. Tuh pinggir jalan kita mulai Madinah menuju Mekah tuh kosong aja pinggir jalan. Paling ada kena kebun korma sedikit, banyak nang kosong, tapi orang kasana bejurut menunti. Kenapa? Ada Nabi Muhammad, kunci keberkahan ada di situ. Bahkan Nabi kita tersebut keberkahan beliau ketika Sidin lagi halus. Nah, contohnya Habib Ali menulis dalam Maulid Sidin, mukjizatnya Nabi, keberkahannya Nabi dirasakan oleh Sayyidah Halimah As-Sa'diyah, mama susuan Nabi. Nabi menyusu dengan berapa orang ya? Nabi menyusu kepada berapa orang? Ayo, nah ini pertanyaan nih, bila dapat beri duit nah. Kanakan nang menyusui Nabi berapa ikong? Nang menyusui Nabi berapa ikong? No, ada nang 2, ada 3, 4 di Samsone. Bujur-bujur nah, nang menyusui Nabi itu berapa ikong? Nek ubah anakan nek anak ibu-ibu berapa bo nang menyusui Nabi berapa ikong? Ayo bo, tahu kada? Nek tahu. Ayo, nang menyusui Nabi berapa ikong? Mun berdua siapa? Hah? Siapa? Maka tahu berdua. Ayo, siapa mama susuan Nabi? Nih ada tahu le. Ayo, ada yang tahu lah. Berapa ikong? Ada tahu. Ada yang tahu lah berapa ikong? Berapa ikong? Amun berdua siapa? Sambat bang, saikong siapa? Hah? Nang menyusui Nabi berapa ikong? Berdua ke bertiga kah? Pilihannya antara 2 nah, 2 atau 3? Bila bertiga siapa? Tahulah. Bila dapat beri duit. Nah, ulun madahkan nah, nang menyusui Nabi jumlahnya ada Nah, sekarang pertanyaannya, sebutkan 3 orang tersebut. Siapa ngarannya? Dapat kada? Ada yang dapat? Siapa? Jawab hadhil masalah. Ayo jawab. Ada yang dapat? Bo, ada yang dapat bo? Sudah ulun padahkan 3 tadi. Bertiga. Pertama siapa? Siapa aja? Suwaibah. Bisto? Halimah. Imbah toh? Rodiah. Mana ada Rodiah? La ilaha illallah, kanakan. Halimah. Siapa lagi? Siapa? Aminah tuh siapa? Bujur-bujur nah, jawab bang, ulangi bang. Namanya? Siapa yang nyusui Nabi siapa? Satu. Siapa? Noh, ke atas. Ikam aja nah. Satu nah siapa? Jawab. Halimah. Mbah toh? Dia tahu lagi. Tadi tahu. Bila ditahu ini udah tahu. Ada yang tahu kada? Ayo bo, ada yang dapat bo? Satu siapa?
Ayo, gadis-gadis, ada dapat lah. Ha. Siapa? Siapa? Rusaifah. Rusaifah itu ngaran benua di Makkah. Siapa? Usaibah kayak itu kah? Sembarangan jebun binian dijawab. Gom kah? Gom kah? Nah, dan dapatnya duit berarti. Satu nyusui Nabi Aminah. Nyusui Nabi pertama Aminah. Imbah tuh hanyar budaknya Abu Lahab ngarannya Suwaibah al-Aslamiyah. Hanyar nang ketiga Halimah as-Sa'diyah. Hafal? Hafal gak ada? Nih ada hafal. Buliki bang, hafal gak ada? Yang menyusui Nabi berapa ikong? 1 2 3. Nah, mun badara kan dapat duit. Ini jurus seikong tadi makanya. Dah kembali ke pembahasan. Ikam berapa ikong? Ayo ha. Tadi nomor 1 siapa tadi? Aminah. Aminah itu siapa? Mamanya Nabi. Mbah Ton yang kedua? Penyais. Han ya Pak. Islamiyah aja. Nomor 2 siapa? Apa? Apanya? Bah-bahnya orang kadang-kadang. Coba bujur-bujur. Apa aja Husaibah? Suwaibah. Coba ulangi. Suwaibah. Ada yang bisa maju sorangan sampai tekan sini. Tapi sorangan aja maju sini, maju. Ayo maju ke sini. Udah di pada. Ayo, siapa nang gawa? Sana. Pakai mic. Berdiri sana. Berdiri. Yang menyusui Nabi ada berapa tahu? 3. Aminah. Sulaibatu Aslamiyah. Ulangi. Pertama kan? Aminah. Sulaibatu Aslamiyah. Halimah orang mana? Halimah Halimatus Saidah. Apa Halimatus Saidah? Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah. Aminah. Suwaibatu Asiyah. Aslamiyah. Suwaibatul Aslamiyah. Betul. Halimatus Saidah. Halimatus Sa'diyah. Ayo Hana wani maju nah. Sebutin pertanyaan lagi nah. Kesan kanakan ya dan tuh aja jawab. Sebutkan siapa mama, abah, kai, paman Nabi. Sana, maju. Aminah. Abdullah. Abdul Muthalib. Abu Thalib. Bujur. Belum. Salah. Ini aja. Dah habis sudah pertanyaannya. Pertanyaan terakhir untuk ibu-ibu. Maukah pian di madu? Mau bener. Baik gitu aja takunatnya. Udah kita sedikit mengambil berkat kisah Rasulullah nih. Ketika Nabi akan diambil oleh Sayyidah Halimah As-Sa'diyah untuk jadi anak susuan, di sini beliau menyaksikan bagaimana kehebatan Nabi kita Muhammad.
fasyahadat fi tariqiha min gharibil mu'jizat. Sayyidah Halimah menyaksikan ketika di jalan bagaimana istimewanya mukjizat Nabi yang tidak pernah terjadi kepada siapapun. Madallaha ala annahu asyraful makhluqat, dan ini menunjukkan bahwa Nabi kita adalah semulia-mulia makhluk ciptaan Allah. Faqad atat wa syarifuha wa atanuha dha'ifatan. Ketika Halimah datang ke kota Mekah, beliau batunggangan onta, tapi ontanya lamahan. Laju orang sampai ke Mekah pada Halimah, galai unta di berjalan, kada semangat lalu. Tapi apa yang terjadi setelah membawa Nabi Muhammad? Waraja'at wa huma lidawabil qafilati yasbiqan. Ketika bulik dari Mekah membawa Nabi Muhammad di atas onta, ontanya balaju bahkan menyilip kepada rombongan nang tadahulu berjalan. Belaju sampai rombongan takajur, Halimah jur lajunya kawan lajunya jebuhannya tulak tadi panggelainya sekali bulik lajunya. Kenapa maka onta belaju? Karena onta merasa di atasnya ada orang yang paling mulia, semangat onta membawa. Nah dinto wa qaddaratis syarifu wasyiyahu minal alban bima hayyaral uqula wal adhan. Dan ketika sampai ke kampung halaman, maka onta dan kambing-kambingnya Halimah mengeluarkan susu nang sangat deras. Ini maulah akal sampai bingung memikirkan. Biasanya nang biasa-biasa sebelum Nabi Muhammad datang ke kampung Bani Sa'ad, kambing Halimah kurus, untanya kada mau bersusu. Sekali Nabi Muhammad ada sing darasan kada kawadahan lagi, parah tarus jual tarus sugih mangajut Halimah karena berkat bagaduh Nabi Muhammad. Nanti kisah Halimah sugih mangajut bisa karena bagaduh Nabi Muhammad. Sekarang kita, bisakah kita jadi orang sugih mangajut? Bisa, asal kita maharagu Nabi Muhammad. Kayak apa guru aja maharagu Nabi jadi Madinah. Nah itu ada paham ngarannya. Cara maharagu Nabi kita utamanya rumah kita hidupkan sunnah-sunnah Nabi ada di dalamnya. Rumah kita masukkan ke dalamnya sinar-sinar ilmunya Nabi Muhammad. Rumah kita pancarian kita turuti apa yang telah direkomendasikan oleh Nabi Muhammad, yang sudah diaturkan oleh Nabi Muhammad. Mau tuh kita sugih. Nah diantara syariatnya supaya kita para jakian hidup kada panyialan, itu disebutkan Imam Fakhruddin Ar-Razi, bilanya ada orang baca maulid, mulai pembukaan maulid pian andak duit di hadapan orang baca maulid sampai tuntung kena doa maulid, duit itu dimasukkan ke dalam duit-duit nang lain. Insya Allah selama duit itu ada, kita kada pacang kosong tangan daripada duit. Nah toh hendak sugih tepian ulun maamalakan ini mulai bujang, mulai ulun tahu itu dari guru, langsung ulun amalkan. Alhamdulillah sampai hari ini ulun kada pernah kesulitan duit. Bujuran kada mahala bio kada bujuran gini lain pandir mahala bio lain lah, namun hendak bahala bioan kita ayo juga pian berokok di mata tuan guru haram hukumnya. Berokok di mata tuan guru haram ya lah, apa laptop mata tuan guru dia neki rokok, sama maunjun di mata tuan guru haram juga, haram pian maunjun di mata tuan guru lah. Biler mata tuan guru menunjun nih habis biler biler tuh lakinya liste ya. Banyak di TikTok tersebar ibu-ibu yang kesal karena listing menyambut laporan. Muar banget aku jalan selistingin tojar. Sudah dilaporkan dicabut pulang aja. Aku muha bebinju-binjut ditampar laki. Ojar. Bu, itu orang kada pintar, boy. Itu orang kada bisa mencermati di balik kebaikan itu. Kalau listing mencabut itu berarti listing itu orang baik. Inya kawa amalkan hadis Nabi, ahsin ila man asaa ilaik. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Leste kawa amalkan pian kawalah. Nah itu karena Lesti memandang lakinya masih baik. Ulun dukung Lesti.
semangat Lesti. Bagus Lesti itu, artinya Lesti ini bisa memandang kebaikan laki. Dinto salahnya sedikit ya, tapi kebaikannya lebih banyak. Banyak menyamaninya masih pada menyakitinya. Dinto Bu, paham kabian Bo? Lawan laki itu kayak itu toh. Jangan laki ini bayar salah sedikit aja pian behimat mau ungkit-ungkit. Padahal salah laki itu cuma satu, kawin kedua pada. Ya Allah, tertawa utuh nih. Dapat kawan, kan paket le. Anak siapa? Ada kabarnya nih. Anak mana dia kah? Anak siapa? Anak siapa? Anak abahnya. Ya Allah. Nah, selama duit nang diandak di hadapan orang baca maulid itu ada di dalam dompet kita atau ada di dalam celengan dagang pian, duit itu sifatnya bahasa saro tarus pian. Dia orang bahari itu duit pipikat. Nah, caranya pian, bila orang mulai Fatihah tuh andak sudah duit tuh. Mun tulak lambat kada kok mandak. Makanya tulak orang maulitan tuh lakas-lakas, belum orang mulai maulitan datang dan andak duit gitu. Di anda kena tuntong baca doa, ambil kambuh lawan duit na ada di rumah. Insya Allah pian beberkat inya mangariau lan kakawanannya. Insya Allah nya duit tuh kayak itu sifatnya, karena ada keberkahan Nabi Muhammad lalunya mangariau. Soekarno Hatta jenya sini. Insinyur Juanda kawannya aku. Oto Iskandar Dinata yo baparak yo Kapitan Patimura dosah. Memilih kawan le. Insya Allah pian, dan ini mujarab sudah terbukti, dan ulun pribadi bagian dari tahadus bin ni'mah sudah mengamalkan dimulai bujang. Alhamdulillah ulun tadi mulai bujang itu sampai saat ini alhamdulillah dengan izin Allah kada pernah artinya pagat duit di tangan. Kada pernah. Bujuran gini. Kada pernah kesusahan, kesulitan duit itu kada pernah pian. Alhamdulillah. Nah, pian-pian yang belum memiliki ini segeralah lakukan. Nah, mumpung bulan Maulid masih ada, jadi hari ini pian misalnya kada tagawe esok di mana ada orang aruhan pulang. Nah, bawa pulang tah. Nah, malam ini ada aja orang bemaulitan tuh ada Haji Tomat di Mambulau, di Palsato situ. Anjir Mambulau. Kau aja tulak lah kasih. Nah, malam ini di Mujaqaratil Ummah tuh di Barito situ majelis kalah. Orang pasti baca Maulid. Nah, andak situ hadir. Karena di mana ada orang aruhan pulang, biar orang kada mau undang tulak. Tapi tulaknya kita tuh maunting ambil maulidnya lawan ceramahnya, mbah tuntung bulik. Kita kada empat makan karena kita kada diundang. Nah, kita mau ambil itunya aja. Jadi bilanya orang Marawa, kenapa jurang maka bulik? Aku kada diundang toh. Aku kesini cuma 4 maulid lawan dengar ceramah. Jurang jangan lauk banyak aja sisa banyak ayo bulik ya. Mudus juga. Nah mesti ya bulik kayaknya mudus juga. Gen sini gen lokal hempihan lagi nah. Sadang lah koda bola. Belum kah? Mahir lawas kabian. Dinto kah? Mahir lawas pukulannya le. Jadi bilanya satu mat asa kada berasa dinto kah? Bahaya. Han lakian PR tuh besan pian. PR jadi lalakian tuh jangan KO bedahulu. Jangan KO bedahulu, tuntung akan bini habis-habis hanyar kita mampihi. Jadi nan judulnya kau yang mulai, kau yang mengakhiri ya kan itu. Jangan terdahulu nang saurang. dah tuh lah ya Allah minta maaf lah. Ngerti lah tah? Kada alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbuhan mau mengerti bahaya berarti. Ada masuk umur belum? Nah, jadi Nabi Muhammad tuh di mana aja berada pasti membawa keberkahan. Nah, bila pian hendak merasakan di antara keberkahan Nabi khusus berkaitan dengan rizki, pian bisa mendapatkannya dengan ikhtiar seperti itu tadi. Dan ini termaktub ditulis di dalam kitab ulama-ulama kita, di antaranya kitab Ni'matul Kubra Alal Alam, yang nyata-nyata di dalam situ dituliskan bagaimana padilat-padilat maulid, termasuk padilat orang ma'andak duit di majelis maulid. Itu sudah ada kitab-kitabnya, tanyakan aja kepada guru-guru kita, pasti ada memiliki kitab tersebut dan sahih itu. Nambah pandir tubuhan ulama-ulama kita bahari. Gan sini gan lah ulun minta rela mun ada salah ada khilaf, minta ridho minta halal.
amun ada kurang adab, kurang sopan, ada pamandiran ulun na pinalayau, na pinakada tararah, minta maaf karena inilah kabungulan ulun sorang. Munnya ada nang baik itu datang dari Allah, namana nang layaunya jangan diambil, buang jauh-jauh, itu kabungulan ulun pribadi. Ya pian jo mau undang nang bungol ngene. Jadi minta maaf inggih entar itu minta halal amun ada salah lah. Mudah-mudahan barataan hadir hari ini panjang umur, sehat walafiat, diluasakan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, nang mana hajatnya belum kabul mudahan kabul, nang mana belum babini mudahan lakas babini, nang mana belum belaki mudahan lakas belaki, nang mana belum bisi anak mudahan lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan ditambah anak, mudahan anaknya berataan salihin salihat, dan mudahan kita berataan selamat bahagia sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.